As-tu déjà remarqué que la nuit est souvent le moment où nos pensées deviennent les plus lourdes? Lorsque tout s'arrête autour de nous, lorsque le bruit de la journée s'éteint, c'est souvent à cet instant que les inquiétudes se font plus fortes. Les regrets du passé refont surface, les doutes sur l'avenir s'amplifient, et les batailles intérieures semblent plus intenses. Pour beaucoup, la nuit est un moment où les craintes les envahissent, où l'insomnie les assiège, où le silence devient assourdissant. Mais laisse-moi te dire ceci. Dieu ne veut pas que tes nuits soient des nuits d'angoisse, mais des nuits de paix. Il ne veut pas que tu portes seul le poids de tes soucis en allant dormir. La Bible nous enseigne que Dieu donne du repos à ceux qu'il aime. Alors pourquoi tant de personnes passent-elles des nuits agitées, tourmentées par leurs pensées? Parce qu'elles n'ont pas appris à remettre leur nuit entre les mains de Dieu. Regarde l'histoire de Jacob. Une nuit, alors qu'il était fatigué, inquiet et seul dans un lieu désert, il a pris une pierre pour en faire son oreiller et s'est couché. Mais au lieu de simplement dormir, Dieu lui a donné une vision puissante. Il a vu une échelle dressée entre la terre et le ciel, avec des anges qui montaient et descendaient, et au sommet, Dieu lui-même qui lui parlait et lui rappelait ses promesses. Cette nuit-là, tout a changé pour Jacob. Il est passé d'un homme inquiet à un homme assuré que Dieu était avec lui, même dans l'inconnu. Ce qui devait être une nuit de solitude est devenu une nuit de révélation. Ce qui devait être une nuit de peur est devenu une nuit de rencontre divine. Et si Dieu veut faire la même chose avec toi ce soir? Et si cette nuit était le moment où il veut parler à ton cœur? Peut-être traverses-tu une période d'incertitude, peut-être es-tu fatigué du combat, peut-être ressens-tu une solitude profonde, mais ce que tu dois comprendre, c'est que Dieu veille sur toi, même dans l'obscurité. Il connaît chacune de tes pensées avant même qu'elles ne te traversent l'esprit. Il voit chaque larme que tu as versée. Il entend chaque soupir que personne d'autre n'a remarqué. Ce soir, nous allons prier et déposer tout cela devant lui. Nous allons prier pour que cette nuit soit une nuit de paix et non de trouble. Nous allons demander à Dieu d'envoyer ses anges pour entourer ta maison, pour couvrir ton esprit, pour éloigner toute angoisse et toute oppression. Nous allons proclamer que cette nuit sera une nuit de renouveau spirituel, où Dieu déposera dans ton cœur une nouvelle force, une nouvelle espérance. Mais es-tu prêt à lui faire confiance avant de fermer les yeux? Vas-tu t'accrocher à tes inquiétudes ou vas-tu décider de t'accrocher à ses promesses? Vas-tu continuer à lutter seul ou vas-tu laisser Dieu prendre le contrôle? Ne laisse pas l'ennemi te voler ta paix cette nuit. Ne laisse pas l'inquiétude t'empêcher de dormir. Ne laisse pas le passé te hanter, ni l'avenir te faire peur. Ce soir, nous allons prier ensemble. Nous allons proclamer la victoire sur chaque inquiétude. Nous allons déclarer que cette nuit sera une nuit de calme et de repos divin. Nous allons confier nos pensées et notre sommeil au Dieu qui ne sommeille ni ne dort. Alors prépare-toi, car ce moment de prière va transformer ton esprit et préparer ton cœur à un repos surnaturel. Avant de commencer la prière, écris en commentaire: Seigneur, je t'ouvre mon cœur cette nuit, parle-moi et remplis-moi de ta paix. Abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune prière puissante. Père Tout-Puissant, Dieu d'amour et de paix, en cette nuit bénie, nous venons devant toi. Nous déposons tout à tes pieds, nos inquiétudes, nos fardeaux, nos pensées agitées. Nous reconnaissons que sans toi, nous sommes vulnérables, mais avec toi, nous sommes en sécurité. Seigneur, tu es celui qui ne sommeille ni ne dort. Tu veilles sur nous quand nos yeux se ferment. Tu es notre refuge, notre abri, notre paix. Alors ce soir, nous te demandons une chose: remplis nos cœurs de ton repos divin. Seigneur, nous prions pour ceux qui ont du mal à dormir, pour ceux dont les pensées sont assiégées par le stress et l'angoisse, pour ceux qui se retournent dans leur lit, fatigués, mais incapables de trouver le sommeil. Que ta paix descende sur eux maintenant, que toute inquiétude soit remplacée par une confiance profonde en toi, que tout tourment soit dissous par la douceur de ta présence.
Seigneur, nous prions pour ceux qui souffrent de solitude cette nuit, pour ceux qui ressentent un vide profond dans leur cœur, pour ceux qui ont l'impression que personne ne les comprend, que personne ne les écoute. Rappelle-leur, Seigneur, qu'ils ne sont pas seuls. Tu es avec eux, plus proche qu'un frère. Tu es celui qui compte chaque larme, celui qui entend même les soupirs de leur âme. Que ta présence remplisse chaque pièce, que ta lumière chasse toute ombre de tristesse. Seigneur, nous prions pour ceux qui traversent une saison d'épreuve, ceux qui sont fatigués du combat, épuisés par la vie, ceux qui se battent contre des pensées négatives, contre la peur de l'avenir. Seigneur, renouvelle leur force ce soir, redonne leur espoir, donne-leur un cœur rempli de courage. Rappelle-leur que l'épreuve qu'ils traversent n'est pas éternelle, que tu as un plan, que tu ouvres un chemin même là où il n'y en a pas. Seigneur, nous prions pour cette nuit. Que cette nuit soit placée sous ton contrôle, que nos maisons soient entourées par tes anges, que chaque esprit troublé trouve le calme, que chaque cœur inquiet soit rassuré. Que cette nuit ne soit pas une nuit de lutte, mais une nuit de repos profond et restaurateur. Nous déclarons que demain sera un jour nouveau, un jour où nous nous lèverons avec une force renouvelée, avec une foi grandie, avec un cœur léger. Parce que tu es avec nous, et quand tu es là, nous n'avons rien à craindre. Merci, Seigneur, pour ton amour inépuisable. Merci pour la paix que tu déverses sur nous en ce moment même. Nous remettons tout entre tes mains. Nous abandonnons tout contrôle, car tu es notre Dieu, notre refuge, notre paix. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Si cette prière t'a apporté la paix, écris en commentaire. Seigneur, je remets ma nuit entre tes mains. Remplis-moi de ton repos divin. Père éternel, Dieu d'amour et de grâce, en cette nuit paisible, nous venons à toi avec humilité et foi. Nous reconnaissons que tu es notre refuge, notre abri sûr, notre source de paix véritable. Alors que nous nous préparons à nous endormir, nous te remettons tout, nos pensées, nos émotions, nos inquiétudes. Seigneur, nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de ta présence pour nous entourer, de ton amour pour nous rassurer, de ta paix pour apaiser notre esprit troublé. Viens, Seigneur, et déverse sur nous un repos céleste. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui écoutent cette prière en ce moment. Certains sont fatigués, chargés par les soucis de la vie. D'autres sont tourmentés par des pensées qui les empêchent de trouver le sommeil. Certains ont peur de l'avenir, d'autres regrettent le passé. Mais ce soir, nous proclamons que tu es le Dieu qui donne du repos à ses enfants. Que toute angoisse disparaisse maintenant au nom de Jésus. Que tout stress, toute oppression, toute lourdeur intérieure soit brisée par ta paix divine. Que ton Esprit Saint vienne remplir chaque cœur, chaque maison, chaque esprit. Seigneur, nous prions pour ceux qui ressentent un vide intérieur. Certains se couchent en se sentant seuls, oubliés, abandonnés. Mais toi, Seigneur, tu es plus proche qu'un frère, plus fidèle qu'un ami. Tu es celui qui ne nous quitte jamais, celui qui nous connaît mieux que nous-mêmes. Alors remplis ces cœurs solitaires de ton amour. Que ta présence douce et réconfortante les enveloppe en cet instant. Seigneur, nous prions pour ceux qui traversent des épreuves. Certains ont reçu de mauvaises nouvelles. D'autres font face à des défis qu'ils ne savent pas comment surmonter. Mais nous déclarons ce soir que rien n'est impossible à toi. Tu es le Dieu qui ouvre des portes là où il n'y en a pas, le Dieu qui change les situations, qui restaure ce qui est brisé, qui guérit ce qui est blessé. Seigneur, renouvelle les forces de ceux qui sont fatigués, relève ceux qui sont découragés, donne-leur l'assurance que tu es aux commandes, que leur avenir est entre tes mains. Seigneur, nous te remettons cette nuit. Nous te donnons nos maisons, nos familles, nos pensées. Que tes anges campent autour de nous et nous protègent. Que tout cauchemar, toute oppression spirituelle soit détruit au nom de Jésus. Nous déclarons que cette nuit sera une nuit paisible, un temps de renouveau, un temps de restauration,
un temps de visitation divine. Merci Seigneur, car nous savons que tu es là. Merci pour ton amour qui nous entoure. Merci pour la paix qui descend en ce moment même. Merci, car demain sera un jour nouveau, un jour rempli de force, de joie et de bénédiction. Nous prions avec foi, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Si cette prière t'a apporté du réconfort, écris en commentaire. Seigneur, je remets tout entre tes mains. Remplis-moi de ta paix cette nuit. Éternel Dieu, Père Tout-Puissant, nous nous approchons de toi en cette nuit bénie. Nous venons avec humilité, avec reconnaissance, avec foi. Seigneur, toi qui es le maître du temps et des saisons, toi qui connais tout de nous, tu sais ce que nous avons vécu aujourd'hui, tu connais les combats, les pensées, les fardeaux que nous portons. Alors, en cet instant, nous te remettons tout. Nous déposons nos inquiétudes à tes pieds, nous abandonnons nos craintes entre tes mains, car tu es notre refuge, notre paix, notre force dans les moments de trouble. Seigneur, en cette heure où beaucoup vont se coucher, nous prions pour un sommeil paisible. Tu es le Dieu qui donne du repos à ceux qui l'aiment. Ta parole déclare que tu es un abri, une forteresse, une cachette secrète où nous pouvons être en sécurité. Alors Seigneur, couvre-nous de ta main puissante. Que chaque personne qui écoute cette prière ressente en ce moment même ta présence, remplissant leur chambre, leur maison, leur cœur. Seigneur, nous te confions toutes les pensées troublées. Il y a ceux qui se couchent avec des soucis, des factures à payer, des relations brisées, des décisions difficiles à prendre, des douleurs intérieures qu'ils n'osent avouer. Seigneur, viens dans leur esprit comme une douce brise de paix. Chasse toute agitation intérieure, fais taire les voix de l'ennemi qui sème le doute et l'angoisse. Remplace les pensées de peur par des pensées d'espérance. Remplace les pensées de tristesse par la certitude que tu es en train d'agir en leur faveur. Seigneur, nous proclamons que cette nuit ne sera pas une nuit d'insomnie, de stress ou de lutte intérieure, mais une nuit de calme et de restauration divine. Seigneur, nous te remettons les cœurs fatigués. Certains ont porté de lourds fardeaux aujourd'hui. Certains ont vécu des épreuves qui les ont épuisés émotionnellement, mentalement, physiquement. Mais ta parole nous dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu 11, verset 28. Seigneur, nous venons à toi. Nous déchargeons nos poids, nous relâchons nos tensions, nous abandonnons notre lutte. Prends tout ce qui est trop lourd pour nous, Seigneur. Restaure nos forces, renouvelle nos âmes. Que cette nuit soit comme un baume sur nos cœurs fatigués, un souffle d'espérance pour ceux qui se sentent à bout. Seigneur, nous te remettons nos familles, nos foyers. Dans chaque maison représentée ici, déploie ta présence puissante. Seigneur, que cette nuit soit un temps de protection divine. Nous proclamons que aucun malheur n'atteindra nos demeures, aucune attaque de l'ennemi ne prospérera, que tes anges campent autour de nous, qu'ils se tiennent à chaque porte, à chaque fenêtre, veillant sur nos foyers. Seigneur, nous refusons toute attaque spirituelle pendant la nuit. Aucune oppression, aucun cauchemar, aucune peur ne pourra nous atteindre, car nous sommes cachés en toi, protégés sous tes ailes. Seigneur, nous te remettons nos lendemains. Beaucoup se couchent ce soir avec des incertitudes sur l'avenir, des questions sans réponse, des peurs face à ce qui vient. Mais Seigneur, nous déclarons que tu es déjà dans notre demain. Avant même que nous ne nous réveillions, tu es déjà en train de préparer notre chemin. Nous refusons l'inquiétude, nous refusons l'angoisse, nous refusons la peur de l'inconnu. Car tu es fidèle, tu pourvoiras, tu ouvriras les bonnes portes, tu guideras nos pas. Seigneur, nous te faisons confiance, même quand nous ne comprenons pas tout. Seigneur, nous voulons simplement nous abandonner entre tes mains ce soir. Nous voulons te dire merci. Merci parce que tu es là, parce que tu veilles sur nous, parce que rien ne peut nous arracher de ton amour. Merci pour ta présence qui nous enveloppe maintenant. Merci pour la paix qui descend sur nous en cet instant. Merci, parce que lorsque nous nous réveillerons demain matin,
nous serons renouvelés, rafraîchis, fortifiés par ton esprit. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Père céleste, notre refuge et notre paix, nous venons devant toi en cette heure tardive. Alors que la nuit s'installe, nous nous tournons vers toi, car tu es le gardien de nos âmes, celui qui veille sur nous sans jamais dormir. Seigneur, nous déposons tout à tes pieds, nos fardeaux, nos angoisses, nos doutes, nos luttes intérieures. Nous savons que tu es fidèle, que tu es un Père aimant et que ce soir encore tu es là, prêt à nous envelopper de ta paix. Seigneur, nous te prions pour ceux qui luttent avec l'insomnie et les pensées agitées. Certains se tournent et se retournent dans leur lit, leur esprit tourmenté par les inquiétudes de demain, par les douleurs d'hier, par les incertitudes du présent. Mais Seigneur, tu as promis dans ta parole, « Je vous donne ma paix, une paix que le monde ne peut pas donner. » Jean 14, verset 27. Alors en cet instant, que ta paix descende sur chacun, que toute peur, tout stress, toute oppression quitte leur esprit, que la sérénité de ton amour vienne calmer chaque tempête intérieure. Seigneur, nous te prions pour ceux qui sont accablés par les soucis de la vie. Certains ont passé la journée à lutter contre des problèmes financiers, des tensions familiales, des défis professionnels, des douleurs physiques ou émotionnelles. Seigneur, nous déclarons que tu es le Dieu qui pourvoit, tu es le Dieu qui ouvre des portes, qui renouvelle les forces, qui fait jaillir un chemin là où il n'y en avait pas. Ce soir, nous déposons toutes ces préoccupations entre tes mains, car rien n'est trop grand pour toi, rien n'est impossible à ton pouvoir. Seigneur, nous prions pour ceux qui se sentent seuls cette nuit. Certains écoutent cette prière dans une chambre vide, d'autres pleurent en silence, portant des blessures invisibles. Mais Seigneur, ta présence comble chaque vide, ton amour guérit chaque cœur brisé, ton esprit console ceux qui souffrent en silence. Ce soir, fais sentir à tes enfants qu'ils ne sont pas seuls. Tu es plus proche qu'un frère, plus fidèle qu'un ami, tu es celui qui ne nous abandonne jamais. Seigneur, nous te remettons cette nuit. Que nos maisons soient remplies de ta gloire, que tes anges campent autour de nous, que toute attaque de l'ennemi soit anéantie au nom de Jésus. Nous refusons les cauchemars, les oppressions nocturnes, les esprits de peur. Nous proclamons que cette nuit sera une nuit de paix, une nuit de repos divin, une nuit de restauration céleste. Seigneur, nous te confions aussi notre réveil. Demain matin, nous nous lèverons avec un esprit renouvelé, avec un cœur léger, avec une foi renforcée. Nous déclarons que demain sera un jour de bénédiction, un jour où nous verrons ta main agir, un jour où nous marcherons dans la victoire que tu nous donnes. Merci, Seigneur, car tu es fidèle, tu es bon, tu es digne de toute louange. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Si cette prière t'a fortifié, écris en commentaire. Seigneur, je remets tout entre tes mains, remplis-moi de ta paix cette nuit. Père céleste, Dieu d'amour et de fidélité, en ce mercredi soir, je m'approche de toi avec un cœur rempli d'adoration. Tu es le Dieu qui ne change pas, le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu es le Dieu qui veille sur nous, même quand nous ne comprenons pas ce que nous traversons. Ce soir, Seigneur, je viens intercéder pour chaque personne qui écoute cette prière. Ta parole dit dans Jérémie 33, verset 3, « Invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. » Seigneur, ce soir, nous invoquons ton nom. Nous avons besoin de toi, de ta direction, de ta sagesse, de ton réconfort. Seigneur, je te remets chaque personne qui écoute cette prière. Certains sont fatigués, certains sont découragés, certains sont au bord des larmes, ne sachant plus quoi faire, certains ont prié, espéré, attendu, et ils se demandent si tu es encore là. Mais ce soir, Seigneur, je te prie de les toucher là où ils sont, qu'ils ressentent ta présence, qu'ils reçoivent un souffle nouveau, qu'ils sachent que tu n'as pas dit ton dernier mot sur leur vie. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement.
Alors, Seigneur, viens fortifier celui qui est affaibli. Seigneur, je prie pour celui qui traverse une épreuve difficile. Il y en a qui font face à des problèmes familiaux, des conflits, des incompréhensions avec leurs proches. D'autres luttent contre des difficultés financières, cherchant un moyen de s'en sortir. Certains sont aux prises avec la maladie, avec la douleur dans leur corps ou dans leur esprit. Seigneur, tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit. Étends ta main et apporte la guérison. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Ouvre des portes surnaturelles. Tu es Jéhovah Shalom, le Dieu de la paix. Apaise les cœurs troublés. Seigneur, je proclame en ce soir que les chaînes tombent, les chaînes de la peur, de l'anxiété et du doute, les chaînes du découragement et du désespoir, les chaînes des blocages spirituels et des retards. Seigneur, ta parole nous dit que celui qui espère en toi ne sera jamais confus. Alors je déclare que cette personne qui écoute cette prière va expérimenter un changement, que toute confusion disparaisse et que ta lumière éclaire son chemin. Seigneur, je prie pour un renouveau spirituel. Parfois, nous nous sentons loin de toi. Parfois, la prière devient difficile, la foi s'affaiblit. Mais ce soir, Seigneur, ramène le feu dans le cœur de tes enfants. Ta parole dit dans Ésaïe 40, verset 31, « Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. » Seigneur, donne à chacun la force de continuer, de tenir ferme, d'aller de gloire en gloire et de victoire en victoire. Seigneur, je prie pour la protection divine. Que tes anges campent autour de chaque personne qui écoute cette prière. Que nul malheur ne l'atteigne, que nul plan de l'ennemi ne prospère contre elle. Seigneur, brise toute attaque, toute oppression, tout esprit de découragement. Je proclame en ce soir que Dieu ouvre des portes fermées. Dieu restaure les cœurs brisés. Dieu renouvelle la foi des faibles. Dieu relève celui qui était tombé. Dieu accorde la paix à ceux qui sont troublés. Seigneur, je te loue en avance pour les témoignages qui viendront. Je sais que tu es en train d'agir, même si nous ne le voyons pas encore. Je sais que dans l'invisible, tu es en train de préparer un chemin. Philippiens 1er verset 6 nous rappelle « Je suis persuadé que celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. » Seigneur, tu ne laisses jamais une œuvre inachevée. Ce que tu as commencé dans nos vies, tu l'amèneras à accomplissement. Je te rends grâce, Père, pour cette soirée de prière. Merci pour ta présence. Merci pour ta puissance. Merci pour tes promesses qui sont oui et amen. À toi soit la gloire, l'honneur et la louange, maintenant et pour toujours, au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, ouvre des portes, là où il y a des blocages, que ton vent souffle et change les situations. Là où il y a des blessures, que ton amour vienne guérir. Là où il y a des larmes, que ta joie prenne place. Que cette prière soit un tournant pour quelqu'un ce soir. Que ce ne soit pas juste des paroles, mais une visitation divine. Seigneur, entoure tes enfants de ta présence, remplis-les d'une paix surnaturelle et donne-leur la force d'avancer avec foi. Merci Père, parce que tu écoutes et tu agis. Nous croyons que la victoire est déjà en chemin. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Seigneur, mon Dieu, mon Père céleste, en ce mercredi soir, je viens devant toi avec humilité, avec foi, avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Toi, le Dieu de l'univers, tu es grand, tu es puissant, et ta fidélité demeure à jamais. Ce soir, Seigneur, je viens t'élever chaque personne qui écoute cette prière. Tu les connais, tu sais ce qu'ils traversent, tu vois leurs luttes secrètes, leurs questions, leurs doutes, leurs peines. Rien ne t'échappe, Seigneur. Ô Père, certains sont fatigués de se battre, fatigués d'attendre, fatigués de ne pas voir de changement dans leur situation. D'autres ont prié, crié à toi, et ils se demandent encore si tu les entends. Seigneur,
je t'en supplie, viens les fortifier. Viens leur donner un signe que tu es là, qu'ils ne sont pas seuls, qu'ils ne se battent pas en vain. Seigneur, je te remets toutes leurs préoccupations, ceux qui se battent contre l'angoisse et la peur, ceux qui traversent une tempête financière, ceux qui attendent une guérison dans leur corps, ceux qui pleurent en secret, ceux qui ont perdu espoir. Seigneur, touche-les maintenant, étends ta main sur eux, qu'ils ressentent ta présence comme jamais auparavant. Que ton Esprit Saint vienne les remplir, les envelopper d'un amour et d'une paix qui dépassent toute intelligence. Seigneur, je proclame en ce soir que les chaînes tombent. Toute oppression, toute attaque de l'ennemi, toute confusion doit disparaître au nom puissant de Jésus. Toute voix du mensonge qui dit que rien ne changera, que l'échec est définitif, nous la réduisons au silence maintenant. Toute tristesse profonde, tout poids sur le cœur, nous les remettons entre tes mains, Seigneur. Seigneur, nous déclarons que tu es le Dieu des miracles. Là où il n'y a pas de solution humaine, toi, tu peux ouvrir une porte. Là où il y a de la douleur, toi, tu peux restaurer. Là où il y a le manque, toi, tu peux pourvoir. Seigneur, nous croyons que tu es en train d'agir, même si nous ne voyons rien encore. Seigneur, renouvelle les forces de ceux qui sont à bout, qu'ils sachent donc que la bataille ne leur appartient pas, mais qu'elle est entre tes mains. Qu'ils trouvent en toi la force de se relever, d'avancer, de persévérer, parce que tu n'as pas fini avec eux. Seigneur, je prie pour ceux qui ont besoin de direction. Certains sont perdus, ils ne savent plus quel chemin prendre. Ils ont peur de faire le mauvais choix, de prendre la mauvaise décision. Seigneur, éclaire leur route, ouvre leurs yeux, parle à leur cœur, donne-leur la sagesse pour reconnaître ta volonté. Seigneur, remplis nos cœurs de foi. Nous ne voulons pas seulement entendre parler de tes miracles, nous voulons les voir dans nos vies. Nous voulons témoigner de ta puissance, nous voulons expérimenter ta gloire. Seigneur, ce soir, nous te donnons tout. Nos peurs, nos inquiétudes, nos fardeaux, nos larmes, nous les déposons à tes pieds. Prends le contrôle, Seigneur, prends toute la place. Merci pour ta présence en ce moment. Merci parce que nous savons que cette prière n'est pas vaine. Merci parce que tu es déjà en train d'agir, en silence, dans l'invisible. Merci pour les victoires à venir, pour les portes que tu vas ouvrir, pour les cœurs que tu vas restaurer. À toi, toute la gloire, maintenant et pour l'éternité. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de grâce et de miséricorde, en ce mercredi soir, je me tiens devant toi avec humilité. Tu es le Dieu qui ne change pas, le rocher inébranlable, celui qui tient toutes choses entre ses mains. Ce soir, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Seigneur, tu connais leurs luttes, leurs combats intérieurs, leurs souffrances silencieuses. Certains sont fatigués, accablés par les épreuves, et cherchent un souffle nouveau. D'autres ont des fardeaux trop lourds à porter, et ils se demandent quand viendra leur délivrance. Père, envoie ta paix maintenant. Que toute inquiétude, toute peur, toute confusion se dissipent au nom de Jésus. Viens calmer les tempêtes intérieures. Viens restaurer l'espérance là où il n'y en a plus. Seigneur, je prie pour celui qui est à bout de force. Peut-être qu'il a prié sans voir de réponse. Peut-être qu'il se sent abandonné. Mais je sais que tu es là, tout près, veillant sur lui, préparant quelque chose de plus grand. Seigneur, renouvelle les cœurs. Apprends-nous à te faire confiance même dans l'inconnu. Aide-nous à voir au-delà des épreuves et à croire que chaque saison a un but. Ce qui nous semble être un retard n'est qu'un alignement parfait avec ton temps divin. Père céleste, Dieu Tout-Puissant, le Maître des temps et des circonstances, je viens devant toi en ce mercredi soir, reconnaissant que tu es souverain sur ma vie. Seigneur, parfois, je ne comprends pas tout ce que je traverse. Parfois, les épreuves me semblent lourdes, les combats interminables, et je me demande, où es-tu, Seigneur? Mais ce soir, je choisis de lever les yeux vers toi et de proclamer que tu es fidèle et que tu ne m'abandonnes jamais.
Ta parole dit dans Romains 8, verset 28, « Nous savons du reste que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Seigneur, même quand je ne vois pas le bien dans ma situation, aide-moi à croire que tu travailles en secret pour mon bien. Seigneur, je déclare en ce soir que je ne fléchirai pas. Même si l'épreuve dure, je persévérerai. Même si les réponses tardent, je garderai ma foi en toi. Même si je ne comprends pas tout, je me soumets à ta sagesse infinie. Ô Père, enseigne-moi à te faire confiance. » Lorsque Joseph était en prison, il ne savait pas que son élévation était proche. Lorsque Moïse était dans le désert, il ignorait que tu le préparais à libérer un peuple entier. Seigneur, ce soir, je refuse de douter. Je choisis de croire que mon histoire est entre tes mains et que mon avenir est glorieux. Seigneur, je te remets mes fardeaux ce soir. Les soucis qui troublent mon esprit, les questions sans réponse, les portes qui semblent fermées, les batailles que je ne peux pas combattre seul. Viens à mon secours, Père. Ta parole dit que ceux qui espèrent en toi ne seront jamais confus. Ésaïe 49, verset 23. Alors, je déclare que je ne suis pas abandonné, je suis enseigné, façonné, préparé pour une plus grande bénédiction. Je proclame avec foi que toute épreuve devient un tremplin vers ma destinée, que toute attente est une formation divine, que tout retard apparent est un alignement parfait avec ton calendrier céleste. Seigneur, renouvelle ma force comme celle de l'aigle. Quand je me sens faible, sois mon refuge. Quand je perds patience, rappelle-moi que tu es un Dieu qui n'arrive jamais en retard. Je te loue en avance pour ma victoire. Je crois que tu ouvres des portes, que tu me formes pour mon futur et que mon témoignage sera grand. Que ton nom soit glorifié dans ma vie, maintenant et pour toujours, au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, je te rends grâce, car je sais que tu es déjà à l'œuvre. Je proclame que cette nuit sera une nuit de repos, de restauration, de renouveau. Et demain, en se réveillant, chacun de nous ressentira encore ta présence et ton amour. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie et je déclare ces bénédictions. Seigneur Tout-Puissant, mon Père Céleste, ce soir, je viens devant toi avec humilité et foi. Tu es le Dieu souverain, le Créateur de toutes choses, le Maître des temps et des circonstances. Tu es celui qui connaît le début et la fin, celui qui voit au-delà de ce que nous pouvons comprendre. Seigneur, en cette heure bénie, je ne viens pas seulement pour moi, mais je me tiens devant toi pour intercéder en faveur de toutes les personnes qui écoutent cette prière en ce moment. Tu les connais un par un, Seigneur. Tu sais où ils sont, ce qu'ils vivent, ce qui remplit leur cœur en cet instant. Certains sont remplis de joie, d'autres sont accablés par des fardeaux trop lourds. Certains ont la paix, d'autres sont troublés par les épreuves de la vie. Seigneur, en cette nuit, je te remets chacune de ces vies. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent fatigués et découragés. Donne-leur la force dont ils ont besoin pour avancer. Fortifie-les intérieurement, renouvelle leur énergie et leur motivation. Remplis leur cœur d'espérance, qu'ils sachent que tu es avec eux et que tu les portes même lorsqu'ils ne le sentent pas. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont oppressés par l'inquiétude et la peur. Que ta paix surnaturelle envahisse leur esprit et chasse toute angoisse. Qu'ils trouvent en toi un refuge sûr, une protection divine contre toute attaque de l'ennemi. Aide-les à te faire confiance, même lorsqu'ils ne voient non pas encore la solution. Seigneur, je te prie pour ceux qui souffrent dans leur corps. Étends ta main puissante et guéris toute douleur, toute maladie, toute infirmité. Que ton souffle de vie traverse leur être et restaure ce qui est brisé. Fortifie-les et donne-leur la patience dans l'attente de leur guérison. Seigneur, je te prie pour ceux qui souffrent dans leur cœur et leur âme. Viens consoler ceux qui pleurent, viens relever ceux qui sont abattus. Guéris les blessures profondes, les cicatrices du passé, les douleurs invisibles que personne ne voit. Remplace la tristesse par ta joie, remplace le désespoir par une nouvelle espérance. Seigneur,
je te prie pour ceux qui sont dans le doute et la confusion. Montre-leur le chemin à suivre, éclaire leur esprit. Donne-leur la sagesse de prendre les bonnes décisions, de marcher selon ta volonté. Brise toute incertitude et renouvelle leur foi en toi. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent seuls et abandonnés. Rappelle-leur qu'ils ne sont jamais seuls, que tu es là, qu'ils comptent pour toi. Envoie des personnes bienveillantes sur leur route, des amis sincères, des frères et sœurs en Christ pour les entourer. Que ton amour vienne combler ce vide intérieur et leur donne la certitude d'être précieux à tes yeux. Seigneur, je te prie pour les familles. Protège chaque foyer, bénis chaque couple, fortifie chaque parent, garde chaque enfant. Apporte l'harmonie là où il y a des conflits, restaure les relations brisées. Mets ta paix dans les maisons, que ton amour règne dans chaque famille. Seigneur, je te prie pour tous ceux qui se sentent loin de toi. Touche leur cœur, attire-les à toi, rappelle-leur que ta grâce est toujours disponible. Restaure leur foi, donne-leur le désir de te chercher à nouveau. Fais-leur comprendre que peu importe leur passé, tu les accueilles toujours avec amour. Seigneur, je proclame que cette nuit est placée sous ton autorité. Aucune attaque de l'ennemi ne pourra atteindre ceux qui écoutent cette prière. Aucun cauchemar, aucune oppression, aucune pensée négative ne pourra troubler leur sommeil. Que ton ange campe autour d'eux, que ton sang précieux les couvre et les protège. Seigneur, je proclame une nuit paisible et bénie pour chacun d'eux. Que leur cœur soit rempli de ton amour et de ton réconfort. Que leur esprit trouve le repos et se décharge de toute anxiété. Que leur corps se régénère et qu'ils se réveillent demain avec une nouvelle force. Merci, Seigneur, car tu es fidèle. Merci, car tu es déjà à l'œuvre. Merci, car ton amour ne faillit jamais. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je proclame ces bénédictions. Seigneur, je veux avant tout te rendre grâce. Merci pour cette journée qui s'achève. Merci pour la vie que tu m'accordes encore en ce moment. Même si cette journée a été remplie de défis, même si des épreuves se sont dressées devant moi, je reconnais que ta main ne m'a jamais quitté. Tu m'as soutenu, tu m'as guidé, tu m'as protégé. Seigneur, ce soir, alors que je me prépare à m'endormir, je viens déposer tout mon fardeau entre tes mains. Toutes les inquiétudes, toutes les peurs, toutes les tensions que je ressens, je te les remets entièrement. Tu es le Dieu qui prend soin de moi. Tu es celui qui connaît tout de ma vie. Je refuse de laisser l'angoisse dominer mon esprit. Je refuse de m'endormir avec des pensées négatives ou des préoccupations. Ce soir, je choisis de te faire confiance, Seigneur. Seigneur, je te confie mon cœur et mon esprit. Si mes pensées sont agitées, calme-les par ta paix. Si mon cœur est troublé, remplis-le de ton amour. Si je ressens de la fatigue, renouvelle mes forces. Si des blessures pèsent sur mon âme, viens les guérir. Seigneur, je te demande de me couvrir de ton manteau de protection. Dans cette nuit, je refuse toute attaque de l'ennemi, tout cauchemar, toute oppression spirituelle. Je suis sous ton autorité, sous ta grâce, et rien ne pourra troubler mon repos. Seigneur, je te prie aussi pour ma famille, pour mes proches, pour tous ceux qui me sont chers. Étends ta main sur eux, garde-les, protège-les. Si certains traversent des moments difficiles, Seigneur, sois leur secours. Si certains sont malades, Seigneur, guéris-les. Si certains sont dans la confusion, Seigneur, éclaire-les. Père, je te prie pour chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leurs combats, leurs souffrances, leurs attentes. Ce soir, visite-les puissamment. Apporte-leur la paix, apporte-leur la consolation. Rappelle-leur qu'ils ne sont jamais seuls. Toi, le Dieu fidèle, tu es avec nous tous, même au cœur de la nuit. Seigneur, alors que je vais me coucher, je déclare avec foi, cette nuit sera paisible, cette nuit sera bénie, cette nuit sera remplie de ta présence. Car tu es là, car tu veilles sur moi, car mon âme trouve refuge en toi. Merci, Seigneur, pour ton amour inépuisable. Merci pour ta fidélité. Merci pour ton repos divin.
dans le nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Tout-Puissant, mon Père Céleste, en cette nuit qui s'installe, je m'incline devant toi avec humilité et gratitude. Tu es le Dieu fidèle, celui qui ne dort ni ne sommeille, celui qui veille sur nous avec amour et bienveillance. Ce soir, je reconnais que tout vient de toi, que ma vie est entre tes mains, et que sans toi, je ne peux rien faire. Seigneur, je viens te remercier pour cette journée qui s'achève. Merci pour la force que tu m'as donnée, pour les bénédictions visibles et invisibles que tu as placées sur mon chemin. Même si tout n'a pas été parfait, même si j'ai traversé des moments difficiles, je crois que tu es à l'œuvre dans ma vie. Tu transformes chaque situation pour mon bien, même lorsque je ne le vois pas encore. Seigneur, en cette nuit, je veux déposer tous mes fardeaux à tes pieds. Les inquiétudes qui troublent mon cœur, je te les remets. Les luttes que je mène, je les dépose entre tes mains. Les questions sans réponse, je choisis de te les confier. Les blessures de mon âme, je te les livre pour que tu les guérisses. Seigneur, tu es mon refuge, mon bouclier, mon abri sûr. Ce soir, je me place sous ta divine protection. Que ton ombre me couvre, que ta présence remplisse mon cœur et mon esprit. Seigneur, je réclame ta paix, une paix qui surpasse toute compréhension, une paix qui chasse la peur, une paix qui éloigne toute angoisse. Seigneur, je te demande d'envahir mon cœur de sérénité, de calmer mes pensées agitées, de m'accorder un sommeil profond et réparateur. Que rien ne vienne troubler cette nuit, ni les cauchemars, ni les inquiétudes, ni les oppressions spirituelles. Seigneur, je te prie pour toutes les personnes qui écoutent cette prière. Toi seul connais leurs besoins, leurs douleurs, leurs attentes. Certains se battent contre des angoisses nocturnes, d'autres ressentent un vide intérieur, une solitude pesante. Viens les toucher ce soir, Seigneur. Remplis leur cœur de ton amour, réconforte ceux qui sont fatigués, relève ceux qui sont abattus. Seigneur, je te prie pour ma famille, pour mes proches, pour ceux que j'aime et même pour ceux qui me font du mal. Protège-les, bénis-les, attire-les à toi. Si quelqu'un traverse un moment difficile en ce moment, étends ta main puissante et apporte une solution. Seigneur, je déclare que cette nuit est sous ton autorité. Aucun esprit de peur, aucune oppression, aucune attaque de l'ennemi ne pourra m'atteindre. Je suis couvert par ton sang précieux. Les ténèbres n'ont aucun pouvoir sur moi, car tu es la lumière qui éclaire mon chemin. Ce soir, Seigneur, je choisis de te faire entièrement confiance. Je choisis de remettre entre tes mains tout ce que je ne peux pas contrôler. Je choisis d'entrer dans ton repos divin, car je sais que tu travailles pour moi, même lorsque je dors. Merci, mon Dieu, pour ton amour inépuisable. Merci pour ton souffle de vie. Merci pour ta protection divine. Je me couche dans la paix, car tu es avec moi. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Père, nous ne voulons pas simplement passer une semaine de plus, nous voulons grandir en toi. Nous voulons marcher dans une foi puissante, inébranlable, une foi qui déplace les montagnes. Seigneur, affermis nos pas dans ta parole. Remplis-nous d'un feu nouveau, d'un zèle renouvelé pour chercher ta face. Donne-nous une soif insatiable de ta présence, une faim de ta justice et un désir de te servir. Nous refusons de stagner spirituellement. Nous voulons avancer, progresser, aller plus loin avec toi. Seigneur, ce mois de mars ne sera pas un mois ordinaire. Nous déclarons que ce sera un mois de percées, de miracles, de victoires spirituelles et matérielles. Nous entrons dans ce mois avec assurance, avec joie, avec foi. Nous rejetons toute négativité, toute oppression, toute malédiction. Nous marchons dans ta lumière, car tu es notre Dieu et nous t'appartenons. Seigneur, nous voici, tels que nous sommes. Nous te remettons nos pensées, nos âmes, nos esprits, nos corps. Prends le contrôle total de nos vies. Que ta volonté s'accomplisse en nous, Seigneur. Que cette nuit soit un temps de rafraîchissement spirituel. Que ce mois soit un mois de témoignages glorieux. Nous te rendons toute la gloire, tout l'honneur, toute la louange, car toi seul es digne.
Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi en cette nuit sacrée, ce dernier moment du jour du Seigneur, pour te donner toute la gloire, tout l'honneur et toute la louange. Tu es notre Dieu, notre refuge, notre force, notre appui sûr en tout temps. Père éternel, nous nous prosternons devant toi avec reconnaissance. Tu nous as portés jusqu'à ce jour, tu nous as protégés, tu nous as soutenus. Ce soir, alors que nous nous apprêtons à entrer dans une nouvelle semaine et un nouveau mois, nous voulons remettre tout entre tes mains, car tu es le maître des temps et des circonstances. Seigneur, nous n'avons pas besoin de savoir ce que l'avenir nous réserve, car nous savons que c'est toi qui tiens notre avenir. Nous ne voulons pas entrer dans cette semaine avec inquiétude ou incertitude, mais avec foi et assurance, car tu es avec nous. Nous déclarons que nous ne marchons pas seuls, mais sous ta divine couverture. Seigneur, garde-nous et protège-nous. Seigneur, ce soir, nous venons sous la couverture de ton sang précieux. Nous nous cachons en toi, nous nous réfugions sous tes ailes, car tu es notre protection suprême. Que tout danger, tout piège de l'ennemi, toute attaque du malin soit annulée au nom de Jésus. Que ta main puissante repose sur nous, sur nos familles, sur nos maisons. Que tout esprit de peur, d'accident, de maladie, de malheur soit détruit par ton feu, au nom de Jésus. Nous déclarons que nous dormirons en paix, sans crainte ni tourment. Nous proclamons que cette nuit est une nuit de sécurité divine, sous la garde des anges de l'Éternel. Seigneur, garde nos cœurs et nos pensées. Ne permets pas que l'inquiétude, le stress ou la confusion prennent le dessus. Ce soir, nous déposons toutes nos préoccupations, toutes nos peurs, toutes nos frustrations à tes pieds, car ta parole dit « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » 1 Pierre 5, verset 7. Nous refusons d'entrer dans une nouvelle semaine chargée du poids du passé. Nous nous libérons maintenant, au nom de Jésus. Seigneur Tout-Puissant, Père éternel, en cette nuit bénie, nous venons nous tenir devant toi avec foi et humilité. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Ce soir, nous déposons entre tes mains cette nouvelle semaine qui commence. Nous consacrons ce nouveau mois à toi, Seigneur, afin que chaque jour soit dirigé par ton esprit. Seigneur, nous ne savons pas ce que demain nous réserve, mais nous savons une chose. Tu es déjà là, tu es devant nous, tu es notre guide et notre refuge. Seigneur, en cette nuit, beaucoup se couchent avec des inquiétudes, des fardeaux, des pensées qui troublent le cœur. Mais tu es le Dieu de paix, le Dieu qui calme les tempêtes. Nous déclarons que toute angoisse, toute peur, toute insécurité disparaît maintenant, au nom de Jésus. Nous proclamons que cette nuit sera une nuit de repos divin, un sommeil paisible sous ta protection. Seigneur, nous déposons à tes pieds tout stress, toute inquiétude, tout poids du passé. Nous refusons de transporter nos fardeaux d'hier dans cette nouvelle semaine. Nous choisissons de te faire confiance, car tu es fidèle et tu prends soin de nous. Seigneur, alors que nous entrons dans une nouvelle semaine, nous refusons d'avancer seuls. Nous avons besoin de ta direction, de ta sagesse, de ta force. Dirige nos pas, éclaire nos décisions. Donne-nous l'intelligence spirituelle pour discerner ce qui vient de toi et ce qui ne vient pas de toi. Que chaque parole que nous prononcerons, chaque action que nous entreprendrons soit alignée à ta volonté. Seigneur, nous te demandons de nous donner un cœur obéissant, un esprit docile à ta voix. Nous voulons marcher selon tes voies et non selon nos propres pensées. Seigneur, nous te confions nos projets, nos aspirations, nos attentes pour cette semaine et ce mois. Toi seul peux ouvrir les portes que personne ne peut fermer. Si nous avons besoin d'un travail, place-nous au bon endroit. Si nous attendons une percée financière, manifeste-toi puissamment. Si nous avons besoin de guérison, Seigneur, touche nos corps et restaure notre santé. Si nous avons besoin de force, renouvelle-nous par ton esprit. Que les obstacles se lèvent, que les chaînes tombent, que les opportunités se présentent.
Nous déclarons que cette semaine sera marquée par ta faveur et ta gloire. Seigneur, nous te remettons nos maisons, nos enfants, nos familles, nos proches. Place ta main puissante sur eux et couvre-les sous ton sang précieux. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Aucun esprit de destruction, de malheur ou d'accident ne nous atteindra. Notre famille est sous ta protection, Seigneur. Que nos demeures soient des lieux de paix, d'amour et de joie. Brise tout esprit de division, de confusion ou de discorde. Remplis nos cœurs de patience et de sagesse pour bâtir des relations solides et saines. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 15. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le au son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et avec des danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur,
Tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ceux qui sortent de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voie des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. 6 voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie ». Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne punis pas » Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé.
afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 12. Sauve, Éternel. Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres. On a sur les lèvres des choses flatteuses. On parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître? Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 2. Pourquoi ce tumulte parmi les nations? 6 vaines pensées parmi les peuples. Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils. Je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer, tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse, juge de la terre, recevez instruction. Servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Baisez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 3. Psaume de David. À l'occasion de sa fuite devant Absalom, son fils. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 5. Au chef des chantres.
avec les flûtes. Psaume de David. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel, écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis, aplanis ta voie sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice, leur gosier est un sépulcre ouvert, et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, « Loué soit l'Éternel. » Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi,
et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 20. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera.
Tu feras disparaître leur postérité de la terre et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi. Ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde, dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugissent. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite,
Je ne monterai pas sur le lit où je repose. Je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières. Jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux, il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 6. Psaume de David. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants, mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes, l'Éternel exauce mes supplications, l'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu,
Si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel, dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne, monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples, rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 8. Au chef des chantres, sur la guitite. Psaume de David. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Au chef des chantres, sur « Meurs pour le Fils ». Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse.